Phaidi, phaidi. Phaikha. Camera rwgwi, camera romwi, on camera rogo se kwbangma samung tango. Chwng nugo chini Tiprasa borok rokno, o hamya chaya nukha hwnkhe ba belai jwngjal ta norokni o kamio twi kwrwi. Bwskang phuru chwng phaiwi oro verification khlai thanglai phuru bo phuru water supply ni bagwi, twi naitukmani rok chwng nugo, phiya ba twi manya. Obtwi hai oboni sai swkang rogo bo kwbangma twi naitukjak kha rok hwnwi khwnao. Phiya ba twi manya norokni Lungphung kamio. Obtwi khe chwng khwnao, nugo. Hwnkhe chwng mangpili tisamani loge loge norokni a kami amchaini, not only Lungphung, Tripura ha kwplwngni dal bidal thaio obtwi hai chini Tiprasa rokni bisingo jwngjal chwng nukha hwnkhe norok kha kosto nangjakmani hai khlaino chwng photo tisa twi phano, reporting khlai twi phano chwng bwkha kosto belai khe nangjago. Aboni bagwi chwng norokno hapang buya ba chwng nije nijeni nukhung cholina bagwi phano belai kosto khe chwng cholio. Hai phano a bisingni, a bising twtwi phano chwng uansuk laikha chini Tiprasa Photo Media Association ni simin, chwng achuk lai chwng uansuk kha, abtwi hai jaga o Lungphung kamio abtwi hai aroni lukurok abtwi khe belai jwngjal wngwi tongwi tongkha, tabuk maising jora bo phai laikha ba chwng bobtwi hai khe chuba lainai, dophani chwng uansuk laikha, association no chwng achuk lai. Yagulo chwng salaimang salaimang chini answer obono phaikha, chwng borokno tamni bagwi le chwng tam le khlai mano tong, phiya ba chwng jeswk mansak jora, chwng chubanai hwnwi uansuk laiwi chwng eko tabuk maisingni jora ba ri kutung jora phano de chwng baglai mano hwnwi tini chwng aswk jora sokphaikha. Kamio tomoni bagwi chwng phailaikha. O pandao phaimanjak phainai chini Khumulwng Press Club ni President chini Dangsu Debbarma, tai chini o Press Club ni General Secretary chini ata okra Ranjit Debbarma, tai Secretary chini dara Manos Debbarma, tai Photo Journalist Association je chini Tiprasani puila Photo Journalist Association ni President BK Tripura, tai chini o amchaini Zonal Chairman Gumuti Zonal Chairman, tai chini Social Worker chini Jiten Debbarma, tai o kamini joto ani se okra takhuk tei bukhuk, ani sak chalai, ani se kusu, tai joto chwrai khonai rokno ang jotono ani khani hamjakmung tai chibai yapharo. Ang thaisa thani kok sanai bisi jora na glak, norok bo achukmani balukjak tongkhana. Tini chwng oro o kamio norok yakni kunu vote sanna bo phaiya, kunu political motive twi bo phaiya. Chwng oro je chini photo journalist rok bai je songchajak o kombol baglaini program, tini norok o kwchangmani jorao nong bagwi borok kaisa organize khaikha kombol. Norok joto je o jaga 36 family je poribar 36 jon, 36 family no chwng kombol je baglaimani, omo borok jotono milwi borokni je journalist association, je photo journalist association milwino borok omo oko arrange khailaikha norokni bagwi kwchangmani jorao norok ombai save khaina bagwi norokno kwchangmani yakni banchirinani bagwi borok tini o kaham samung yago nahakha. Tai ang o photo journalist association no bongni future phainai salrokni thinangni salni bagwi borokno teibo kaham wngthung, bongni o songstha, bongni o association teibo bwskango teibo kuchugo sogwi tei borok omo o kisasa kok sai omo bongno jotono ang hambai yapharwi tai jara oro tongnairokno jotono hambai yapharwi ang ani o kisasa kok samani orono pairino hambai. Ani se okrarokno ma babuni soman chwrairokno tai sikla siklirokno bang nugo, norokno paiphlaiya hambai ma rwo. Tei obo hai kheno hambai ma rwo chini Tiprasa Photo Media Association. Tini simi ya oboni sai swkangbo chwng nugwi mankha, Simalwngthai hospital eba hostel ni complex rok borok sap sutra khaimani. Je tini norok thasing bongni mothani president sawi khwnarwmani norok khwna khwna. Borok oboni se swkang bo kwbangma obo hai khe chukya lukurokno chubachu khlainani bagwi sak tharjak. Tini bo haino borokni kisa misa sak tharmung bai norokni kamio phai sok phaikha. Aboni swkangno ang borokni mothani joto tang adongrokno, joto adongrokno hambai ma rwo, obo hai khe je paritwi chini hasteni chukya lukurokno chubachu khlainani bagwi phaimamani bagwi. Ang obo hai kheno hambai ma rwo chini press club ni, Khumulwng Press Club ni president, takhuk Raung Sumoy Debbarma. Tai norok nugwi mankha na ani gana o achukjak luku ham samung khlainai eba MDC, tabukni o jorani MDC, ADC ni takhuk Ronel Debbarma tongo, obo hai kheno norokni oronino zonal chairman, chairman jwk bo tongo, chini Khumulwng Press Club ni assistant secretary bo tongo, tei samung tang adong yango Jiten bo tongo. Jotono paiphlaiya hambai yapharwi ang thaya thani kok sanai. Thasingo borokni mothani je achukphang thaya thani kok sanani chaitok kha. Naidi chwng, chwngbo je phainairok jotono norok hai kamini borokno. Chwngbo aswk rang puisa gwnang borok ya. Chini ma pha chakri khaio, chini nogo kotor kotor chakri khaio, hai ya. Chwngbo norok hai chukyani jagani borok wngmani bagwino chwng saimano obo hai kwchangma jorao rang puisa kwrwirok, biyalo tongnai borokrok ri chum biyal, rang puisani biyal, manwi khwnwini biyal hwnkhe bwswk jwngjal achai. Tei bosor kaisa romwi chini Tripura haste simi ya, pura India o se, pura world o se o corona bemar bai chwng chopropjagwi kirima singcha chachara o chwng kwlaijak. Samung kwrwi chini yago, haijara kwrwi, sorkarni bwkhaktwi mungsa pho chubachu kwrwi. Oboni bisingono chwng Khumulwng Press Club bo obo hai kwchangma jorao hwnkha khe blanket rok, ri chum rok yapharma hai chwng chamung nwngmung rok, mairung rok, dal rok, sapan rok je bwskang chini nangmani jorao nangmani manwi khwnwi rok chwng lai thangjak jora rogo yapharwi phaikha. Tini chikonsa borok obo hai khe norokno yapharnani bagwi twi phaikha Tiprasa Photo Media Association. Naidi borok thasingo borokni mothani achukphang sai khwna rwkha. Borok sabrum brum kamio twi kwrwi, lama kwrwi, saboni nogo hamya kwlaijak tong, saboni nogo bura bwrwichwk wng tongkha, sorkari bata manya, bura bwrwichwk bata manya, wngya khe randijwkni bata manya, borok abono tisana mang kami guruk laijak o camera tisanairok, photo tisanairok. Borok sorkarni beton mano hai boya. Borokno kebo montri rok borokni beton rwo hai boya. Borokno kuno rajnitik dol rok rang puisa kwbang kwbang yapharo hai boya. Borok obo hai khe jwngjalo tongmani bagwino tei khoroksa jwngjalo kwlaijak borokno borok buchibo. Borok saimano, aboni bagwi tini norokni kamio phai sok paikha. Wngwi mano bwskangni salo tei kaisa kamio thang sogwi nai. Aboni bagwi norokno khairoknani borok phaimani hai, chwng phaimani hai, norokni khairokma bo o mangpili tisanairok, o Tiprasarok nango. Tangwi hinkhe chwng nugwi mankha chini Tripura hasteo tabuk bo obo hai mangpili tisanairok, obo hai koktwma thumnairok kwbang kok borok phai sokpai maya kho. Norokni kamio bo khoroksa o bodolo tongkha hwnkha khe, norokni kamini twi kwrwi, norokni kamini lama kwrwi, norokni kamio khoroksa bata manya, bwrwichwk wng tongkha, nok manya, nok hamya phano, hwnkhe aborokno tisanani bagwi o hakchalni agulini phaina nangya, o hakchalni jwrainani, o hakchalni twi ompini phaina nangya. Norokni kamio no, norokni amchaio no khoroksa koktwma thumnai swnamnani norok chaitokdi. Hai khe se chwng chini twrwk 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 kamirok develop bwkhak thangnai, tei kisa le buini bai wngsok manya phano abo hai jagao chwng thangwi sogwi manai. Chwng aswk jora korok naharya, norok jotono samung tangwi chanairok, chwng jotono samung tang chanairok mang. Tangya hwnkhe chwng masa masa ya abo hai borok, aboni bagwi chwng norokni somoino aswk nosto khaiya. Ani kugo bo MDC tongo, yang press club ni president rok tong, borok kok sanai, aswk kok sawino haino hai ang jora twi phano yapharo, jotono khulumbai kha. Mehla Kumar Molsom. Japro bai. Ramsonti Molsom.